En cette journée de la femme, où toujours trop de femmes sont à chaque jour meurtries, au corps, au cœur, comme à l'esprit, voici les cris de mon cœur muse, les cris de mon cœur femme, débris de mon cœur fille. Pour la femme fille et naïve, pour la femme sauvage et amazone, pour la femme mère et féconde, pour la femme guérisseuse et universelle. Femme dont le corps est fait pour porter la vie, la graine, la première étincelle, en son sein durant 9 lunes, sur son sein avant les premiers pas de chacun et chacune. Nous avons tous nagé en les eaux de la mer, nous avons tous rêvé du lait gorgé d'amour à la pointe de sa féminité. Depuis l'aube des temps, la femme est adorée, ou du moins l'était. Mais la déesse s'est éteinte en même temps que les femmes sur les bûchers ont brûlé. Autrefois, la femme était considérée à sa juste valeur, comme le premier berceau de l'humanité, la première voix qui nous a bercés. Rendons grâce à la femme dont le ventre s'est gonflé à mesure que nous prenions vie en son flot. Rendons grâce à celle qui a perdu les os et travaillé des heures durant pour donner vie à son enfant, dont la fleur s'est grande ouverte pour laisser entrevoir l'être. Rendons grâce à la femme qui nous a soignés quand nous étions aveugles et muets, qui a su interpréter nos cris, nos pleurs et nos rires. Oui, rendons grâce à cette première femme de notre vie. Et nous, femmes, reprenons conscience de cette force que nous portons en notre sein, de cette toute-puissance qu'est la féminité, de cette grande grâce qu'est la fécondité. Nous sommes faites fortes, que soit enlevée de nous à jamais cette grossièreté que la femme est faible. Nous sommes faites pour inspirer, nous sommes faites sensibles et délicates à la magie, à la vie, à la nature, aux éléments, à la terre, au bois, à la mer. En chacune de nous sommeille une artiste, créatrice, mère et matrice. En brûlant les sorcières, ils ont voulu éteindre le feu de la féminité. Ils ont fini par nous convaincre que nous étions frêles et fragiles. Délicatesse, oui, mais faiblesse, non. Et la terre, en même temps que nos essences se dessèchent, la terre-mère est meurtrie par ses propres habitants, quand les femmes sont meurtries par leurs propres enfants. Femmes, ne revendiquons pas non plus être l'égal de l'homme. Ce serait notre plus grande perte que de vouloir être comme. La force du je suis réside dans l'être soi, être moi, être toi. Nous sommes pleines et entières, de croissance en décroissance lunaire, d'ovule en ovule écoulant périodiquement le sang des vies de nos vulves. Toi qui t'es faite rude par réaction, qui t'es faite homme par rébellion, retrouve la femme en toi. Force et délicatesse, regardons droit, en souplesse. Et toi qui t'es recouverte d'artifices, déshabille-toi, démaquille-toi, essuie le trop de maquillage qui étouffe la femme sauvage. Retrouve ton être pur, à fleur d'âme, ressens de nouveau l'air pénétrer les pores de ta peau, rallumer ta flamme. Découvre ton essentielle beauté, naturelle, légère, sincérité. Reprends confiance au sublime de ton essence, féminité. Soyons à l'image de ces muses courant nues dans les champs. Elles sont joyaux de beauté et pourtant n'ont besoin de talons pour se sentir grandes, ni de poudre aux yeux pour se savoir belles. Oui, nous sommes, et bien heureusement, différentes des hommes. La force de l'humanité doit jaillir de l'union des différences et non des agglomérations où tout le monde se ressemble. La force de l'humanité réside dans l'union des essences, féminines et masculines. En chaque homme vibre une femme, comme en chaque femme vibre un homme. En cette journée de la femme, ayons une ouverture durable de nos consciences envers les femmes de nos vies comme celles du monde. Celles d'hier, celles d'aujourd'hui et celles de demain. Nos grands-mères,
nos mères et nos filles, avec foi, force et délicatesse.